serenade between gentlemen shall decide where her beautiful heart shall reside? ペップポッポップ何これどういうことペップポッポップどういう意味怒ってるなんか怒ってんな、こいつ。じゃあ、アフレコしてっか。ペップポッポップこんな声な、こいつは。